Ambo napok po dio duk cace tengoh jale nu, napok supo kito tengok dio. Deh sayo. Yolah doh nu napok ore ni ore ado kelah jugok ni, kalu ore tok baik toke pakaie gitu mo tu. Ado denge piyoh lah, ado denge serbe. Ha, sekecek lah. Ha, ni dio. Mai kano yo. Ko ano Samak duk mano, Samak pecoh semace menta Koto Baru pak dio kak. Tanyo saik. Pokcik namo apo, pokcik? Pok ni namo apo, pok ni? Ala, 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 tu. Ala, ala. Saik apo, saik? Duk dio dio. Go dio. Ala, ala, gitu. Ala, ala, gitu. Mito, mito dermo. Mito dermo, mito dermo. Tali 5 ria, 10 ria pun tak apo. Mito dermo, mito dermo. Bui yo, be yo. Bui mano? Dio mitok dermo ni. Sebab ambo sie jugok ni, sebab dio kato dermo nok wak mesjid gapo ni. Tengok dulu eh. Bui sene. Dermo, dermo lah, tengok dulu. Jadi, mitok dermo. Gitu, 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 gitu. Oh, nak sikit lagi, sikit lagi. Nak lepah, nak lepah. Oh, sikit lagi, oh, sikit. Gitu, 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 mitok dermo, mitok dermo, mitok dermo. Laju sangak doh lepah deh. Aduh, sayo. Tak sui lah sayo, aku tengok doh foto hang ni. Bakpo bi hang sebui? Jupo doh Risna dulu mondok duk belago ye. Ha, tu dio. Bito, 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 bito. Tak sebui, tak sebui, tak sebui. Mai ko ni, Bayo. Ko anu, biar aku ko ni sore aku napok penamut. Aduh, kedapat. Aduh, aduh, aduh. Oh, selamat pagi. Minum kopi, minum kopi. Tak bolehlah duduk sajo gitu. Keno minum, minum. Ore jua. Sai weh, dio tawa kito. Buke tawa sajo, ini minum, lepah minum. Lepah minum keno bayar. Kalu tak ado bayar, tak ado buleh. Kito ini cari makan, cari makan, cari makan, cari makan, minum kopi, minum kopi. Oh, teh tarik, teh tarik, teh tarik. Ado sayo, ado sayo. Ado sayo. Tak ado guno doh lah, eh. Kito duk sini lamo-lamo. Lepah tu kito lagu mano ko, yo? Pitih ado lagi sikit-sikitnyo. Aku dukocito lamo lah, Said, aku nok gi situ. Mano situ, situ? Jange duk peke ke, Said. Tu pak hok tekek buleh tengok belako Cik Umar Mek Joh situ. Gapo dio? Masuk beli tekek lah, buleh tengok belako lah Cik Umar Mek Joh situ. Buleh tengok rimang ngan gajoh. Ha, rimang ngan gajoh. Takdok, se-Koto Baru takdok, denu ado. Mano? Tapi keno gi naik kereto lah. Mano? Kuala Krai, Kuala Krai, Kuala Krai ado, biar kito gi tengok tempat Zoo Negaro. Ado sayo. Kito gi. Ado, ado, kito gi. Ado sayo. Mako pengasuh Said, Woyoh dan jugo Samak, hari baik puyo molek tiko sapa. Dio tinggal lah jugo bandar Koto Baru. Jelemo ke pulok di tempat Zoo Kuala Krai lagi pulok. Kito ni sudoh sapa doh di dale Zoo Kuala Krai, tepak kito tengok nate-nate. Samak kok mano? Sok caro dio muko masing-masing nok tengok. Aku nok gi kok ni. Ha, mo kok ni ado sayo. Ha, kito sore. Oh, besa weh gajoh. Wah, tu dio. Tu dio. Ha, tu dio. Ha, kito gi kok ni. Aduh. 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 Ya Allah, kodok eh. Aduh, manas dio. Aku nok tanyo kepado diri kamu hari ni. Kamu masuk, keno bayare ko takdok bayare? Aduh lah. Budak gilo lah. Aduh lah. Buleh kecek ko ni eh. Lamo kini kito tak tahu. Aduh, aku tepik katak. Aduh lah. Aduh lah. Mano? Aku cupo lah mari pelik lah woyo. Lamo kini tak tahu. Rimau yo besa lah woyo. Besa dio jauh denge anak aye. Mano? Rimau. Nga kucing. Besa dio. Aduh, aku here woyo. Buleh kecek. Rimau buleh kecek, mak. Rimau buleh kecek. Dio pakai saro tu. Ha, kito royak saing tak sedak sangak. Jange duk cayo sangak, buke kato kito ni takabur. Ha, lagak kok sapo kecing dale seluar lah, Samak gini mo takut. Kecing pulok pelik, tubik air. Po dio kecing tubik air tubik. Ino lah. Biar. Lagu mano, Said? Samak duk di mano? Bolah sebab kito tengok doh. Membaro, membaro belako doh kito duk dale Malaysia, samo-samo Malaysia ni. Lepah tu? Kito kelik, yo. Jadi sebelum kelik ni, ambo nok tanyo Abe Yoh, Abe Mak. Tanyo namo, tanyo yang molek lah ni. Tanyo tak molek, tak keno lagu kito ni duk dale zoo tanyo yang molek, nok tanyo apo namo. Samak mari sebenta, Said nok tanyo. Oh, yolah lah, tanyo lah, tanyo dio lagi. Aku puah hati belako doh, jale rang belako doh. Tanyo lah. Hari ni puok kito tigo ore ni, kito mesti keno kelik. Cakak kito duduk sini. Jadi, ambo nok tanyo Abe Yoh, Abe Mak ni, berapo lagi ado piti bele? Said! Munasaboh tanyo aku, tidok mu neh mege piti. Sungguh, mu pege. Jadi, ambo pege piti Abe Yoh, Abe Mak abih doh, bereh doh piti Abe Yoh, Abe Mak abih doh. Jadi mu mege piti aku nge piti Samak. Ha. Piti aku nge piti Samak ni habih. Habih belako. Habih. Takdok sen rabuk. Takdok sen rabuk. Lepah tu? Cumo ado hok ambo lagi 1,000. Ah, keno ke dio ni Samak. Jadi dio kato pitih nok besatu. Nok pege pitih kito, pitih mu, pitih dio, pitih aku, pitih tigo ore ni. Lepah tu? Hok kito duo abih. Hok dio? Hok dio tak punoh 1,000. Ah, jale kaki lagu tu. Oh, kito tak punoh duk mano lembu hok muroh-muroh kito nok beli, wak gerban.